Uwelele umfana nentombazane abantu. Bahlukile. Kodwa uyababona. Banayo intshebe yokuthi ya kodwa nje abafani. Hayi kodwa ndoda umfana. Jiva makoti. Hayi philini manje. Jiva makoti washo umrosi. Jiva. U-Andile awuphathe phela umntana akho sambe phakathi naye. Phelile manje wayesekokwatiwe sambe ngoba. Hayi, nayibaleka siyayibamba phela. Menza njengenduku suke ngayo la. Kuzoswa kuphakathi. Shuza sihambele phela somangasisangweni. Enkambini. Wasukumisa ngo-20 rand. Osho ufuna sigijime somvimba angangena enkambini. Oh. Siyoma ngakhona. Mhlawumbe phela yena ngeke enze njengenduku. Sangathi nabe singazi sizobaleka emasangweni. Kwenziwa njalo phela. Wasuka la wahlala. Asho ufike asilokhu nje-ke phela senzeni la kwenzeka. Omuna bomntwana kuyena nina bakaNgobese nimlethe ozogana enizomgana. UJashamane uJuda Skaliyoni. Animboni tata? Unjengalapha esithombeni ku-. Londelwe. Ehhe, khona Unyama. Unyama Mntana Munyero. kayisiwa engakafiki. Ayikho nje lenyama langaphuma Kodwa khona bo. Khona bo. Akabonakali la. Kodwa umzofa Alandelwe. Alandelwe umbokodo kaMagayeni. lokukhuluma njalo emini. Kahle uthini? Phela wangenza. Shobana. Ngenza ngabe nje wavuka ukuthi icence ukugaxaza. Wayesaba. Phela kushiyana nokugaga. Wathini wathini? Wathi vele ngangenza. Usho! Nangaphandle kwalokho kuthiwa nje ngisho ememulweni wakhe wambona ukuthi ugagu lapho beyidla. Bashilo nje bathi Nabo baba bamncomile bathi into yakhe yayo kuthiwa ushilo wathi ngiyakhombisa. Indoda Utheni? ikhuluma ngalamahloni. Utheni uma usho njalo? Kodwa basina bobona basesikhathi Eh. basina manje. Awona makoti ekhaya. Lo abakhuphi lo. Amacansi. Khona okuyibhodlela. Amaqana manje. Amacansi. Gesi ya. Teta. Amtete phela mncane. Bachache babili bakudoni lashona. Teta. Nangincane kumtete. Nangincane. Ilanga liyashona ngempela kuba kuqhubeka kwaba manje ilanga lizoshona. Mi? Mami ngiyamfuna nje. Ufuna njani? Awunokinga. Unamahloni mngaki.